Hey bafowethu, iSunday World apha seyiveze into yoba kunomuntu owalelwayo into yoba azo-appeara before iMadlanga Commission. Mntu lowo igama lakhe kunguThiyani Hlungwane. Nizamkhumbula bafowethu, uke wafika nakwelaa cala le-ADO committee. Uza ke phofu unezitsholo and xa uthi uyazimamela ezitsholo zakhe ingathi zijongene ne-general ezethu. Uzama ukuthetha phansi kwendlela okumisuswa ngakhona imali. So iMadlanga Commission iresponda ngendlela ethi asuba iyamalela lo muntu into yoba azo-appeara before bona qha ezitshola ke zanazo do not form part of i-terms of i-reference zeMadlanga Commission, do not form part of i-mandate yabo, especially with the fact yoba siyayazi ke sonke into yoba into nokwenza ne-crime intelligence ibucayinyana zikhona izinto okungamelekanga into yoba zibe ziyathethwa phecelezi okanye ziyasherwa, especially ke nemicimbi ifana ne-public nathi zikhona into ongamelekanga into yoba sibe siyazazi kwiside le-crime intelligence. So yena uza nendlela yoba ufuna ukuzochaza indlela okumoshwa ngayo imali inoba nemicimbi yokwenza nama-slash fund because ubonakala esuka kwelicala le-crime intelligence. Walelwa kwi-ADO committee njoba isiza kuMadlanga Commission nje. The very same Sunday World bafowethu inephephana nje libhalile futhi nango Thabo Beste. Thabo Beste nizakhumbula mosuke wayithetha nini into yoba yena uyafuna ukuzovela kuMadlanga Commission unezinto akafuna ukuzithetha kuMadlanga Commission. Hey, andikho sure bafethu into yoba izawuze ithini indaba kaThabo Beste because ingathi bafuna ukuyivusa phansi into yoba noThabo Beste uthi ufuna ukuyo-appeara before iMadlanga Commission. Kona ndinayo i-interest nyana when it comes to uThabo Beste considering the fact yoba bafethu uThabo Beste kaloku ngulo owaqhwesha ngalandlela akaqhwesha ngayo le eMangaung prison. And siyayazi sonke laa into yoba kunama-top officials, kunabantu abaphezulu abathi bamncedisa because wayengeke akwazi ukuyenza ukuyiphula esastandi eyi-1 nje engenabancedisa abathe xhexe phaa phezulu. Hayi bafowethu, so ndiyarhalela ukuniva apha kwi-comment section into yoba nithini nje nina when it comes to umbalo kaThabo Beste. Do you think it would be wise for into yoba iMadlanga Commission ivumele uThabo Beste into yoba eze because ndinayo into ethi singacela into yoba uzazoshera qha i-connections zakhe namapolisa nabantu base-correctional service plus ama-top officials only to find out that ushera way even more than that. What is your take about him coming? And at it again, what is your take about this guy coming? And considering the fact yoba lona phofu umntu kungenzeka futhi ba ezakhe izitsholo zijika zijonga kweze zethu i-generals. Do you think that makavunyelwe eze okanye what do you think? Personally mna ndiyayithemba iMadlanga Commission bafowethu ne. For them to say no, I honestly think that I respect that. Into yoba nje bathi abasiboni isidingo soba bona bazifake phaa. Ibe khona ke nento ethi ezinye zezitsholo ingathi zizitsholo kwakumele bazidilwe yiZondo Commission, but ke asikho kwiZondo Commission because for mna bafethu ayenzanga ndiwubone ncam umsebenzi weZondo Commission. Yes kona ibidila nompethe nje abanye, ibingadili nemigulukudu ngolhlobo libidila nje nompethe nje abafundile nje abadle nje imali ngalandlela naba siyababona mosi omelusi gigaba bemane bengena bephuma, but nje yona ana ngapha ke bafowethu omnye umuntu esimaziyo sisalindele ukuva iMadlanga Commission izathini ngaye ngu-Agrees bafowethu. Nizamkhumbula wayeke wa-appear apha kuZondo Commission, wayengaculi wayenomuntu phansi naye ke phofu esabhalele iMadlanga Commission sezayiva izathini into yakhe phansi koba ke phofu in 2 or 3 days kumele sive umcimbi onokwenza nanoKarim Sulumane into yoba izaze ithini into yakhe, uzawu-appeara okanye akazo-appeara uKarim Sulumane.